Ar sonerez, mad pe fall. Doareoù sonerez e leiz a zo. Klasel, jazz, rock, rap, folk ha kemenso. Moarvad eo ar sonerez unan eus ar modou gwella da skei from. Karantez, fulor, ireiz, levenez, anken da skouer. Un ali. Lakit sonerez evit lenn ar frazennoù da heul. Var a zeblan evez essor envori an traoù dre ar sonerez. Klaskit ta? Goulenn digantañ, enez a war matre an ton hag ar zon. Evel ur c'hoz botez e kanennez, bebe safar. Eson eo mouez ar c'haner ze. Ne gav ket dit? Emañ tud a laseni o ton ya o bin vioù. Na barreg eo an tavoliner. Ken koulz bout bouz ar evit klebet todion skiltrus ar ben vekse. Hoppala, kan a reste war ton ar c'hampouez gwiniz? Ne meus ket chonj eus ken donioù ar son adenman. Gwech ebet n'en deus euliet ken telioù war ar zolfadurez. Peta eo an noten genta war ar regenek?